Khai liang kikhawm khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Den ciangin ah Lai Siangtho sawkna pen a cian lai, a sawk nai lote in ah, inn puah kikhop man ciangin a sawk theih dingin ah, khangnote nih khawngin ah, pakan tawh na na tawi ding maw? I kikhop tuah ciangin a sawk ding hi hang cih tua kitheisak ni. Dena i gen mah bangin ah kitelna om ding, tuiphumsa khempeuh khawl lai ding, pawlpi mi tuiphumsa khempeuh khawl lai ding hi hang cih tua gen phapha dih ni. Kha le tuni zingsangin ah Topa kammal i holim nopin ah, i thulu mah hi lo dia maw? Tukuma Topa in ah hong piak Lai Siangtho Luka a lian 2 a neu 28 panin ah 32 ciang sim ni. Luka a lian 2 a neu 28. Simon in naungek la-in a angah tawi a, a angah tawi-in Pasian tungah lungdamna ko a, Topa aw, na thuciamna tu-in nong tungsak a, na nasempa keima lungsim nong nuamsak hi. Ka mit mahmah tawh nong hotkhiatna ka mu khin a, minam khempeuh muhin nong tungsak a. 32na ah, Gentile mite in khuavak a muh nading le nangma mi Israel-te a minthan nading na vaihawm hi, a ci hi. Topa in a thakin ah a kammalte thupha hong piaksak ta hen. Tukum i thulu pen bang hi ta? Pasian kamciam a tangtun kum cih thulu ahi hi. Tuni in, i zaksasa zong hi mai ding, i theihtheihsa zong hi mai ding. Ahi zongin ah ka thungetna pen bang hiam cih leh, zakzaksa, theihtheihsa hi ta leh, a lamdang takin a za ngaite adingin ah Topa na hopihna hisak in ci-in ah ka ki-apna hi hi. Halleluiah. Tuni in na zaksa thu hi phial ta leh, na theih thu hi phial ta leh, Topa in nang adingin ah a man nei mahmah ama kammal teng suaksak ding hi. Khutbetna tawh muak ziahziah dih nei guai. I vai zong om ahih ciangin ah, gen pah mai ni in ah, khatna ka gen nopin bang hiam cih leh, Simon pen, Simon pen ci ni, amah bangci mi hiam cih leh, a tungah en lehang, 25 pan en lehang, Simon pen khatna ah a thuman mi hi. Nihna ah biakna mi, nihna ah biakna mi hi. Thumna ah Kha Siangtho in a ompih mi ahi hi. Halleluiah. Simon pen a thuman mi, biakna mi, Kha Siangtho in a ompih mi Simon ahi hi. Nu le pa, u le naute, mihingte pen hih Pasian thu lamah siate in a gen uh tak ciangun ah, khatna taksa mi, nihna biakna mi, thumna kha mi ci-in ah, khenpi thumin ah khenin a gen tampi tak om hi hang. Khai le taksa mi i cih bel dawimangpa lungsim a nei ci ziau ni ei, piangthak nai lo. Bang ci dia, kei bekbek hazatna lungsim a nei, Pasian elnopna lungsim a nei, Pasian pen a thusim lo mite pen taksa mi hi-in ah, a nihna biakna mi i cih tak ciang Lai Siangtho sungah Farisaite bang hi diak hamtang hi. Ama nuntakna hoih ngiat, thukham zong zo kisa, gamtat hoih kisa, mi tungah zong hehna bawl lo, mizawngte hehpih, mi cimawhte hehpih, mawtaw, a haksate huh, a gentheite va panpih, a hih theih tawp a ganhing nangawn zong a sik khak ding, a cilphih nangawn a ganhingte a sih ding nangawn lau a, a kidawm mahmah good character, mate a hoih mahmah gamtatnate biakna mi hi-in ah, ahi hang thu khat ah i theih ding pen bang hiam cih leh, hih biakna mite pen kha mi ahih kei leh Khazih mi kici thei lo hi. Mi tampi tak hih sungah awk lian mawk uh hi guai. A neu tungah kipan hoih in, gamtat hoih, nu le pa thu mang in, Sunday school zong hoih taka kah in, Pasian thu zong tampi tak za in, ahi zongin Khazih a nei lo mi tampi tak om in, ama nuntakna hoih ngiat ahih tak cianga, amah pen a piangthak mahmah kisa in, Khazih taktak, Khazih mi taktak hi ing ci-a amah le amah kingaihsun in vantung gam a tung dinga, tuate a neih manin ah, a gamtat hoih luat manin ah vantung gam a tung dinga a kingaihsun pawlkhat om in ah, ahi zongin tampi tak pen tua tawh Pasian gam, vantung gam a kitung ahih lohna mi tampi takin tetti pang mawk ahi ve. Tua ahih tak ciangah i nuntakna, i gamtat hoih pen thupi mahmah in, ahi hang tua in pen vantung gam hong tunpih lo in ah, Jesu Khazih Honpa Gumpa sangte in ah vantung gam hong tunpih bek mawk a, tuate pen Khazih mi ahih kei leh kha mi a kici ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah hih lai Simon pen thuman biakna mi zong hi lai, tua ciang Kha Siangtho in ompih hi mawk ahih tak cianga, a Jesu honpa gumpa a, hih cin gen mai lehang, amah hong tatna thu, hong sihna thute amah in mu kei mah taleh Kha Siangtho nei, Kha Siangtho in ompih hi mawk ahih tak ciangin ah, amah zong Khazih mi khat le, tulai in ah, ei kampau in ah, Khazih mi, kha mi khat ahihna Lai Siangtho in proof mawk ahi ve. Tuni nu le pa u le naute khatvei kingaihsun phadih ni. Khatvei kingaihsun phadih ni. Johan a lian 3-na sungah bang om hiam cih leh Nicodemus om ahi ve. Tua pa pen Farisai hi in a nuntakna zong hoih hi. A hiang zan khat Jesu kiangah hong pai in ah Pasian gam uk theih nading, Pasian gam tun theih nading bang kisam? A tomin gen ni, Jesu tawh kiho suksuk in Jesu in ah khatvei na pianthak kul ding hi, you must be born again. Khatvei na suah kik kul ding hi. Mihing tawh suakte pen mihing hi in ah, kha tawh suakte pen kha mi ahi hi ci in ah na na dawng hi. Tuni nu le pa u le naute a nuai a simsuak lehang, hih Pasian hong sawl Tapa Jesu amah le amah kigen hi in ah, hih a um mite in tawntung nuntakna ngah ding hi ci mawk ahi ve. Johan a lian 3 a neu 15, 16te ah, Tapa Jesu tua a um mite in nuntak tawntungna ngah ding hi ci in ah Jesu in na na gen suksuk in ah, Nicodemus in tel zo kei taleh, a kihopihpa Jesu a um nak leh kha mi a piangthak a suak kik kha sungah a suak kik ahihna Nicodemus in tel zo lo ahih manin Jesu in hilhpi man na hilh mawk hi. Tuni nu le pa u le naute, i pian a kipan a sia zong bawl kei mah ni, nu le pa thu zong mang mah ni. Ahi zong tua in vantung gam tawntung nuntakna hong tun lo zaw in ah, bangzah takin mawh in khial in gamta sia phial ta lehang, Jesu hong itnate telin, Jesu honpa hi, ka gumpa hi ci a sanga, ama ding nuntakna khensat in, ama ding kalthak suan in, vantung gam tun dong in ah ama ding a citaka nuntakna kalsuan a khensatna Jesu pomna pen in ah Khazih mi le kha mi hong suaksak ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Khutbetna tawh tua muak siasia dih ni guai. Korin masa a lian 6 a neu 19na ah bang ci? Note pen Kha Siangtho tenna biakinnpi na hi uh hi ci mawk ahi ve. Tuni-in nang le kei pen Jesu honpa gumpa sangte, kha mi hi in Kha Siangtho tenna biakinnpite i hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Khai le a nihna bang gen nuam hiam cih leh, Simon in ah bang kamciam ngah mawk hiam? A neu 26na i sim tak ciangin ah, tua Khrih, Khrih ci dih, Jesu Khazih a muh mateng a sih loh ding thu Kha Siangtho in gen hi ci mawk ahi ve. Amah pen kha, amah Israel mite ahih kei leh tua hun lai-in ah a honkhia ding, a gumkhia ding Messiah pen lap et citakah lamen uh hi. A ngak ngiungeu tangel uh hi. A Lai Siangtho sim le hang, Simon in ah ngak citakah ngak hi ci mawk ahi ve. Israel mite a kihotkhiat ding hun pen ngakpi man a ngakngak hi ci mawk ahi ve. Tua hi tak ciang amau tua hun lai ci-in ah Messiah a ngakngak uh, honpa ding a ngakngak uh hi mawk hi ei guai. Tua a ngak thu pen a muh, a sih ma-in ah mu limlim ding cih pen Kha Siangtho in a hilhna hi mawk ahi ve. Tua hi ciangah hih ci-in gen le hang, Simon tungah Pasian i kamciam pen bang hiam cih leh, tua Messiah a sih ma a muh ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Khai le nu le pa, u le naute, tuni-in ah nang le kei adingin ah Pasian kamciam nam thum in ah gen nuam ing. Khatna hong tungsa, hong tung khin um hi. Tua pen bang hiam cih leh Jesu Khrih ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. BC 750 khit deuh khawngin ah kamsang Isaiah in na genin, Isaiah lian 9 a neu 6na ah, eite tungah tapa khat hong kipia, amah min pen, amah pen eite hong ukpa hi ding, lamdang thulakpa, tawntungpa, nopsakna kumpi, kilemna kumpi hi ding, ci-in ah na na gensuk, na na pulaksuk deuhdeuh in ah, BC 750 pawl a Isaiah tungtawn a eite tungah tapa khat hong kipia ding cih kamciam pen tuni-in nang le kei tungah, ahih kei leh nang le kei adingin hong tung khin, hong suak khin hi mawk ahi ve. Khatna hong tung khin Pasian kamciam pen Jesu Khrih ahi hi. Halleluiah, khut beng ziahziah dih ni guai. Simon in ah den a i Lai Siangtho simna a ngah tawi ci ahi ve. A ngah tawi in ah, Topa aw, na kamciam nong tungsak khin a, ka lungsim hong nuamsak mahmah hi. Tuni-in Simon sangin ah eite i hamphat zawkna bang hiam cih leh, Simon in a ngah tawi in, ahi zong eite in ahih leh tua Jesu honpa gumpa i san tak ciangin, Tua Jesu pen he lives in me. Eite sungah tua Jesu nungta hi mawk ahi ve. A tawi bek hi nawn lo. Eite sungah tua Jesu nungta hi. Halleluiah. Tua pen Pasian kamciam a lian penpen hong tung khin a pomte adingin ah eite sungah Simon in tawi in ei ahi zong tunin nang le kei i sungah tua kamciam, Pasian kamciam a lian penpen Jesu pen eite sungah nungta in eite in i sungah a pai ihi hi. Halleluiah. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. I maih pen deihtak awng leng neu suah zawi ve tawng. Un, dampau pen hei, hei, hei ci leng ngaih zon. Hei, hei, hei ci leng ngaih lo zawi ve i maih a hoih dan pen maw. Tua pen bang hang hiam cih leh no a za ngaite, a za a ngaite ading a benggong luat loh nading hi zen ahi ve i maih a hoih dan. Awng gawp leng no neu cik a za. A yang dampau leng no gol zak cih dan khat a i maih a hoih dan hi, i sound system a hoih dan maw. Hei, hei, hei! Nak ot mahmah ka viang no ginna, no zak hi ciai ding. Tun, awng khol lo, hei, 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 ngaih mahmah cih dan ahi ve. I song a hoih dan a gen pak hi ni. Khai le nu le pa u le naute, eite sungah Pasian, eite tungah Pasian kamciam hong tungsa pen Jesu Khrih ahi hi khatna ah. A nihna ka gen, i gen nop in bang hiam cih leh Johan a lian 15 a neu 5-na ah, kei tawh hong kizom un ci mawk ahi ve. Kei tawh lo in bangmah na hih thei kei ding uh. Kei tawh hong kizomte gah tampi na gah ding uh hi ci ahi ve. Tunin eite in i deih tua hi ei guai. A masa penpen Jesu nei, Jesu nei khit tak ciangah i deih pen bang hiam cih leh gah tampi gah ding cih pen leitung i nuntak sung mawtaw Topa kiang i tun ma a kisam le i lunggulh gah tampi gah ding ahi hi. Late 37 tang 4-na bang ci, Topa sungah lungkim in, tua hi leh na deih teng hong kipia ding hi. Tua zong tha ngah mahmah ding hi ve. Tha ngah mahmah ka hi ve kei bang mawte. Ahi zongin ah bang hiam a kisam, Topa sungah lungkim ding hi mawk ahi ve. Dena Johan sungah bang hiam a kisam, gah tampi gah nadingin ah Jesu tawh kizom ding hi mawk hi ei guai. Gah tampi a kigah meimai thei hi lo in ah Jesu tawh kiptakin khotakin i kizop kinken leh gah tampi a gah dingte hi hang. Halleluiah. Lungsim deih teng i ngah nadingin ah bangci Topa sungah lungkim ding hi mawk hi ve. Zana, thungetna U Nuam in hih Lai Siangtho ka, hih Lai Siangtho tawh Topa nong hopih cin. Ka lungdam lua mahmah, a hiang khat ka lungnuam pha lo pen a sungah lungkim ding ci mawk ahih tak ciangah haksatna zong um thei ven tua mate. Zawnna zong um thei ven tua, lungkham hun zong um thei ding cih ka ngaihsut ciang tha ka ngah pha kei cin nong ahi ve. Tunin nu le pa u le naute, 2023 kalsuan hi ta hang. I masuan ah bang piang ding cih thei lo hi hang. Natna tuak zong um ni, haksatna tuak zong um ni. I kideihsak bel ahih leh i lunggulh pen i thungetna in ahih leh tua um teng pawlpi mi a dam khempeuh 2024 kum thak teh i vekpi a muak khawm ding cih hi mawk ahi ve. Halleluiah. Thu i nget pen tua hi hi. A yang Topa in hong bangci kalsuanpih ding thei lo hi hang. Haksatna a tuak zong um mai thei. Lungkhamna a tuak zong um mai thei. Bangbang hi ta leh tua hun ciang Topa sung mah a lungkim ngiat ding Topan eite hong deih ahi hi. Halleluiah. Bangbang piang ta leh Topa sungah na lungkim mahmah le bel na deih teng a banban a hong pia ding. Khatna na kisap hong pia ding ahi ve. Deih teng hi masa lo ding, na kisap hong pia ding, ka kisap hong pia ding. Tua tawh kizom in a banban in ah i deih i lunggulh teng pen mah zong i kisap hi zel ahih ciang a banban a hong pia ding i Topa hi hi. Gah tampi a gah ding Topan nang hong teel. Halleluiah. Tua ahih manin amah tawh kizom ding aman hong teel napi in en teel lo a, amah kizom, amah tawh kizom nuam lo a, i ut bangah i gamtat le bel gah tampi kigah thei lo ding a, a hoih gah tampi kigah lo ding, a sia gah tampi kigah thei zaw ding ahih manin a hoih gah tampi gah nadingin Topa tawh kizomin, Jesu tawh kizomin, halleluiah. Jesu tawh kizopna sutak lo ding hi hang. Elijah pen vantung ah kilato ding cih Elisha in a tel, a tel tak ciangin ah pawlkhatte bangin kikhahsuah nuam nawn lo, a kikhahsuah ding uh lau lo a, lau lua ahih manin ah a puan bang zom liang peh liang hi ci ahi ve. Tua zah dongin Jesu tawh i kizop nak leh bel hong kamciam gah tampi na gah ding uh hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciang tukum pen i thulu Topa hong kamciam a tangtun kum ci mawk i tak cianga amah tawh kizom ding, bangbang piang ta leh amah sungah lungkim ding, tua hi leh i deih teng hong pia ding, gah tampi hong gahsak ding tuni in ah Jesu pen ei a ding hong kipia khin a, eite sungah nungta khin a, Simon bangin i angah tawi lo hangah i sungah tua Jesu nungta hi mawk ahi ve. Khut beng ziahziah dih ni guai. Halleluiah. Halleluiah. Tua leh a thumna ah Hong tung taktak ding pen bang hiam cih leh lakto hun hong tung ding hi mawk ahi ve, hong kamciam. Johan a lian 14 neu 1 pan sim lehang, note om nading mun bawl khol a ka va pai ding hi mawk ahi ve. Mawtaw, note kong la kik ding ci ngiat mawk hi Jesu in ah. Halleluiah. Tua pen bang hun hong tung ding cih thei lo. Ahi hang hong tung pelmawh ding hi mawk ahi ve. Ding a gah tampi lak a bel gentehna pan mawtaw a deih zong om ding. Mawtaw PhD buaih sang pipi a kah nuam zong om ding. Gamdang a pai nuam zong om ding. Inn le lo hoih a nei zong, a nei nuam zong om ding. Tuate gah tampi. Tua lakah a vekah a ngah ki-um lo ding. Pawlkhat bekin ngah ding. Ahi zong i telpha pelmawh ding pen bang hiam cih leh, ni khat ni tak ciang a mi siangthote la a, amah hong pai ding hi mawk ahi ve. Khut beng ziahziah dih ni ai guai. Halleluiah. A kamciam lakah a thupi penpen tua hi hi. Nang le kei Jesu Honpa Gumpa sangte i lungmuanna, i khamuanna, hih leitungah inn le lo hoih i neih loh hangin, mite bangin ah pilna siamna sangpi neih loh hangin, mite bangin i minthan loh hangin, mite bangin i hat loh hangin, tunin zong thilthial taleng Jesu Honpa Gumpa ka san manin ah, ni khat ni tak ciang ama inn ah, ama bawlsa innpi ah om dingah hong la ding cih pen a kamciam lakah a thupi penpen le i leitung nuntakna, i dam sungah i khamuanna penpen hih Lai Siangtho ahi hi. Halleluiah. Tua hun ciangin ah a pa kim dingin Topan nang le kei hong hopih ta hen. Hei, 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 hei. A kikhawm khempeuh kikhawm den ahih tak ciangah laktohna la ning e cih bang hi lo hi. Tua Jesu Honpa Gumpa sa Kha Siangtho neite bek kilato ding hi mawk ahi ve. Khut beng ziahziah dih ni ai guai. Halleluiah. Tulai santak ei teng tukhawm phingpheng, la zong sakhawm ziahziah. Ahi hang Jesu Honpa Gumpa sang le a sang lote kilamdang ding hi mawk ahi ve. A sang lote bel lei-ah na na cian ding, a sang teng lengto ding. Halleluiah. Aw nuam sinte mawtaw. Ka tenna ding innpi nuam, upna tawh gal et ding. Hinna guntui luang silsial, huih dam zong nung hiauhiau. Vantung mi siangthote phatna la sa ziazia. Ka tenna ding innpi nuam in kei hong ngak gige. Honpan tokhom tung pan, sakhawm ziahziah dih ni ei, ngakla in hong en en. Tua gun gal pekpek a, kham khuapi nuam sungah phatna la sakhawm ding. Tuuno pawipi sungah ka kha bek hong gum hi lo, ka kha bek hong gum hi lo, ka pumpi zong hong gum hi. Leitung gimna lianpi, tung gimna lianpi hong thuaksak ngei lo, hong thuaksak ngei lo ding. Van inn nuam ka ciah ciang, inn nuam ka ciah ciang, hong tan Topa Jesu a hong dawn ding a maw, hong dawn ding a maw, lungdam khut kilen ding. Halleluiah. Halleluiah. I Topa Jesu vangliatna na laktoh tak ciangin ah, Galilee mite nungzuite in en in ah, ahi hang aw khat um a, bang lunghimawh na hi uh hiam? Tua na muh bang tektek un ni khat ni tak ciang kum kik ding hi ci mawk ahi ve. Pasian kamciam hong tangtung pelmawh ding pen nang le kei la dingah hong pai ding hun ahi hi. Halleluiah. Khai le a thumna, Simon in ah Jesu pai-in, Jesu tawi-in a mit mahmah tawh a muh ciang bang thu hong pulakkhia hiam cih leh, nambat khatna ah Gentile mite in khuavak a muh nading hi ci mawk ahi ve. Nambat nihna, Israel mite a minthan nading hi ci. Halleluiah. Nu le pa, u le naute, tuni-in ah Jesu pen nang le kei Gentile te adingin ah khuavak i muhna bulpi ahi hi. Pasian itna i telna, Pasian pen mihing banga hong pian, Pasian i tel sitset nadinga Jesu pen nang le kei ading hong kipia in, nang le kei adingin Pasian hong pian, lei-ah hong paisak, hong suaksak in ah. Halleluiah. Tua Jesu pen nang le kei in khuavak i muh nading ahi hi. Amau tua hun lai Judah mite bangin ah amau ading bek a pai ding zong kisa, minam dangte peuhmah thu ah zong a sim lo hi mawk ahi ve. Tunin Jesu ahih leh mite in thusim kei ta leh a neu pen nangawn, mawtaw la sungah bang ci ta, meigong nu sumpiakna manpha na sa hi. Tua a tang a bulpi pen bang hi pak ei ta. Kuamah lawn nop ngei lo, mi phakte na lawm. Suangtawh ten ding numei, a mawhna na maisak. Meigongnu sumpiakna manpha na sa hi. Paktan numeinu na khepek na namsak hi. Halleluiah. Tunin Jesu pen Gentile mite ading, tua mi phakte ading hi mawk ahi ve. Tua mi mawhte ading hi mawk ahi ve. Tua mittawte ading hi mawk ahi ve. Tua damlote ading hi mawk ahi ve. Tua meigongte ading hi mawk ahi ve. Tua tagahte ading hi mawk ahi ve. Tua daipamte ading hi mawk ahi ve. Tua kinawlkhinte ading hi mawk ahi ve. Tua a liam a baite ading hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin Simon in ah hih Jesu a muh tak ciangin ah, aw nang pen Gentile mite in khuavak a muh nading hi ci mawk ahi ve. Tunin khuavak i muhna pen Jesu ahi hi. Halleluiah. Leitung thu ah, kha thu ah, tuni in i muh theihna pen ni, mit i neih mana kimu hi lo hi. Khuamial sungah om lehang bangmah kimu thei lo hi. Mit i mit bang hak lela, a hiang bangmah mu lo hi hang. Khuavak a om ciang bekin na kimu thei a, na i muh theih nadingin Jesu pen ei ading khuavak hong hi mawk ahi ve. Halleluiah. Khut beng ziahziah dih nei guai. A nihna, Israel mite minthan nading ci hi. Tunin nu le pa, u le naute, Israelte bang hangin ah hih Jesu a suah, Jesu a muh manin Simon in Israelte minthan nading ci mawk hiam cih leh, Mika a lian 5 a neu 2na bang ci, nang Judah gam sungah Bethlehem khua aw, khuagin na lo na hi kei hi, mate. Nangma sungah gumpa piang zo hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tunin Judah gam sungah khuata khat Bethlehem ah Jesu piang mawk a, Bethlehem pen siapa, i siapipa hong ciah a hong gen den khat ka lungsim ah hong lawng mahmah leh tuni dong a thak ka lakna ahi hi. November kha le December kha sung bang diak Israel gambup sungah Bethlehem khua pen kilimzin mahmah, tourist te, gamdang mite a pai a pai ziahziah, a teng a tan a khualzin mite pai. Bang hang hiam cih leh Jesu tua lai-ah suak mawk ahih tak ciang a, Jesu suahna mun en ding, Jesu i suahna pianna mun en ding thei nuam uh hi mawk ahih ciang a, bek tham lo in ah tua sung mahmah va pai lehang, tua Jesu hong itna khat, Jesu i vang khat, Jesu i vangliatna khat kingah ding hi cih lametna tawh mi tampi takin Bethlehem zuanin Bethlehem a pai ziahziah a, kumpi a sui a uan ngui bang a tam kha nih sung bekbek in ah tua lai pan a lut pen tua kim a dingin ah a tam penpen in gen mawk ahi ve. Halleluiah. Israel gam maw, leitung gambup suai in ah en lehang, Israel gam pen bawl pen tang khat hi cia, sawh dek khat hi mai vaw. A gam a gol loh dan maw, a neu dan pen. Leitung gambup ah zong gam minte ah a min ki-at nading zong a ta zo lo. Israel gam cih tak ciang a thal tawh kawksakin hih lamah tuipi, Mediterranean tuipi tungah Israel cih ki-at ahi ve. Tua zah dongah gam neu hi ei. Tua zah dongah bangci dia, a gam a leitung thu ah a simmawh huai ci mai ni, bangmah sim vet loh. Ahi hang bang hang minthang mawk hiam cih leh, amaute i sungah, amaute leitangah Jesu piang mawk ahi ve. Halleluiah. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Tuni nu le pa, u le naute, leitung thu ah na pil na siamna tawh, na hatna tawh zong minthang zo kei thei mah ni, thei kei mah ni teh. Ahi zongin Pasian munah i minthan nading bang, tua Jesu eite sungah i kep nak leh, tua Jesu eite sungah i pai nak leh, tua Jesu eite sungah hong suah nak leh Pasian munah a minthangte hi hang ei guai. Khut beng ziahziah dih nei guai. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in nu le pa, u le nau a kuamah peuh Pasian kamciam a tangtun kum ci-in ah thulu ah i neih mah bangin hong tungsa pen Jesu Khazih ahi a, tuni-in Simon in a ngah tawi-in, ahi hang nang le ken i sungah tua Jesu nei hi hang. Halleluiah. Kei tawh nong kizop vua le gah tampi na gah ding uh hi, hong kamciam ahi hi. Topa sungah lungkim in, na deihte hong kipia ding ci hi. A banban na kisapte hong pia masa ding a, na kisapte zong na deihte hi-in, Topa in na kisapte tel a, halleluiah, na lunggulhna zong thei-in, a banban ama sungah na lungkim nak leh bel hong tamasak lo ding a, Topa in a kamciam hong tangtungsak ding hi. Halleluiah. Tua Jesu pen nang le kei bangzah takin gina ta kei leng, Zomite minam tawm hi ta lehang, minam pil hi zo kei ta lehang, i leitangte i gamte bangmah piang kei ta leh, Jesu pen Zomite nei i hih manin ah Pasian mai-ah a minthangte i hi hi. Halleluiah. Pasian mai-ah special te hi ve zel a maw. Special bel sa sam kei ni, a yang suah le la sa mai thei maw. Khangno pawlkhat bangin ah, siapa ding ci leng, bang lang tel ta maw, special a ci lian uh hi in maw. Amah tel khol khin dan hi in ah. Hi takpi mah te guai. Leitung thu a bel hi kei, a hiang Pasian muhna Jesu neih manin ah Pasian ading special te hi mawk hi ve. Halleluiah. Ka tawpna dingin ah, tulai YouTube ah, page a minthang mahmah nih khawng om ve aw. Tua pen na muh vua le kei bang hi mai thei maw? Ka la patkhelh pen lawmten media a en online lai a suai cia maw? A siamten ah tua teng lian na na tankhia lian ta. Kua i page pan a suak a mu, a inn kha teng khul lam pongpong dih ni khangnoten bangzah mu kha yel. Nui nui nong lo di dei vua maw? Kei ka lawmnun thei ciang a lawmnun nong lak lian kai lian lo kei zong nuihpi ma nui. Vantung, bang hi ta. Vantung a min hong sap laitak cih sawm ding pen mai ta. Min hong sap cih veva ka hih ciang a, second 22 sung bekbek a cawng hi a hi tua pen. A view tampi mah tam hi mawk ahi ve. Kai le bang ka nuih zop peuhmah in a. Tua sangah minthang zaw khat pen bang hiam cih leh Vanlal Sailo a. Mizo gamah a sudaw pa madaw Sailo. Tua CK a bang, CK Khai ah bang ei ta. Ka pilman hong tonpih hi lecin cih leh tai tampi. Amau la tawh sa in ah view zong tampi tak ngah in ah sum zong tampi tak ngah beh ding ci mawk ahi ve. Hih Sailo in ah, tu kha 25 ni ciang zi nei ding. Tu kha 25 ni ciang pasal nei ding khawng om hia? 20 ni khawng ah pasal nei ding khawng om hia maw? Ei pawlpi sungah tu kha sung bang pawlkhat pai ding hi mawk hi ve. Hih Sailo in ah a zi neih ding hong post hong genkhia. A zi ding pen kua hiam cih leh Cindy, bang Feli ei ta. Cindy Feli ci ahi ve. A min taktak Lalruat Feli ci khat hia. Feli ci ziau ni. Cindy ci ni. Cindy tawh kiteng ding ci. Ahi a Cindy peuhmah kithei kha lo hi mawk ahi ve. Tua le Sailo in ah ka pas tua tawh kiteng ding ci. Facebook pan a, amah i page pan a. Nang zong hong sam ei. Amah in khate maw. Mi khempeuh sam hi mawk ahi ve. Tua le mite na lung a seivuansa pen bang hiam cih leh, hih Sailo hih za mi minthang, Mizo gamah lasa siam, hih za a minthang om lo ding, hih pan a zi ding pen kua hiam hi ta hi ve. Min amah seivuansa nawn lo, a zi seivuansa hi ta. Pawlkhat in a zi page en hi ta, Cindy en. A etcil lian vua, followers nungzui pen 1.2K ci ahi ve. 1.2K pen 1200 maw. Tul ciangah K khat hi in ah, 1200 follower nungzui a nei. Sailo in ah ka zi ding hih tawh 25 ni ciang kiletha nung Presbyterian pawlpi biakinn ah ci a post lian leh ni khat bekbek ah hih Cindy a follower a nungzui pen 1.2K panin ah 20K ah kah lian ci mawk hi ei guai. Tua lai zong tampi tak thu hilh le kilawm maw ei pawl. Sia Thawn in ah ei deih taka kipost kei in ah, khat bangin ah hong comment in kilawm mahmah ci ei ci. A kan phatphat le Tahan khawng a, a ni in a na luai tak ciang a tua paw a comment hi ci lai maw. Ei bel. Mi tampi tak followers i neih nop le bel mi minthangte mah tawh zong kiten ding, kitheih ding na hi pian veve mawk ahi ve leitung thu ah. Tua bel ahi mah hi. Ahi zongin nu le pa u le naute, hih Cindy in ah ni khat thu a mi 1200 panin ah a en nuam nungzui pen 1200 panin 20000 a neih toh vatna pen Sailo a tawh kiteng ding ahih man hi mawk ahi ve. Hei! Tunin leitung thu ah ei teng bel tua zanin a 20000 bang i page ah hong zui ding um pha kei vak in ah. Ahi zongin ah hih tungtawn ah ka thangah mahmah pen bang hiam cih leh, eiten tua Jesu i neih nak leh, halleluiah, leitung thu ah bel thei khang, vantung mite hi in eite nung hong zui ding hi mawk ahi ve. Khut beng ziahziah dih nei guai. Halleluiah. Vantung mite pen Pasian in bangci amah a um mite a kem ding, a cing dinga a koih hi mawk ahi ve. Vantung mite bangzah ci kisim zo lo, 20000 cih bang hi lo, kisim zo lo hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tunin Pasian kamciam hong tungsa Jesu i neih nak leh bel leitungah followers nungzui tampi nei kei zongin ah, vantung mite a tul a then a makin ah nang le kei hong zui ding, hong cing ding a neite hi hang. Halleluiah. Leitung buk Facebook page te sang a manpha zaw hi Jesu neihna hi hi. Khut beng ziahziah dih ni ei guai. Nakpi takin tha ngah ing. Topa in ah i gen theih sunsun a kammalte thupha hong piaksak ta hen. Khai le i vekpi in ah special masa sa om ni. Dingto ni in ah tawpna thungetna thupha piakna tawh kong zom ding a, amen thum i pia ding a, tua ciangin ah pawlpi kem siapipa in ah hun hong la ding maw taw, i kitel dan ding. I vekpi in tu ding maw taw, 11 a thuat mateng ci ni, 11 tel lian dih tuni pen 11 tel ding. Tua teng kua teng hiam cih i tel masiah kuamah ciah kei ni. Naupangte ci ni, tuiphum sa lo teng ciah thei ci ni. Special sa dih ni ei guai. Halleluiah. Amen. Lawm aw. Kei pen special kai ve cin, na lawm hopih in la na dip khoih kawm in la kei pen special hing na kici dih vo. Kei pen special. Halleluiah. Amen. Pasian kamciam hong tangtung ding cih pen Jesu pen a kamciam lak a lian pen hong tungsa. I angah pom lo i sungah nei hi lai hi ve. Amen. Bangzah taka hampha i hiam maw? Khi khat kong khan sin ua ni dang ai sak ngei sang khi khat in ah. Sang pian hen la kam ka veva mah leng tha ngah bia maw. Halleluiah. Eu sang mah ni. Ka hehpihna tawh puan bang nong tuam hi, nisim min kaltang nong suanpih hi. Lauhuai keng thuk sung khial lo nang nong kem, hong lengthal tangte dalin nong hepkhiatsak. Kei nong lungsak hi, lo nona munah kei nong paipih hi. Tuidam kiangah thahatna nong huam, gualzawhna nong pia, Honpa Jesu hang special mi ka hi. Hong do galte sang, hong do galte sang, aw nang na lianzaw hi. Hong nawk huihpi sang, hong nawk huihpi sang, na hatzaw hi, na hatzaw hi. Kulpi lian pen sang, kulpi lian pen sang, na muanhuai zaw hi. Kumpi liante sang, kumpi liante sang, a beltak zaw Jesu. Kei nong lungsak hi, lo nona munah kei nong paipih hi. Tuidam kiangah, oh, thahatna nong guang, gualzawhna nong pia, Honpa Jesu hang special mi ka hi. Kihtak ding om kei, kihtak ding om kei. Lau ding zong om lo, halleluiah. Lo kei hong ompihna, kei nong ompihna ka tel nungsa. Buai luat ding om kei, buai luat ding om kei. Manlahna om kei. A hun a cin ciang, a hun hong cin ciang, a kamciam bang sem hi. Kei nong lungsak hi, lo nona munah kei nong paipih hi Topa, kei nong paipih hi. Tuidam kiangah, tuidam kiangah, thahatna nong guang, gualzawhna nong pia, Honpa Jesu hang special mi ka hi. Kihtak ding om kei khatvei lai, kihtak ding om kei. Lau ding zong om lo hi, halleluiah. Om kei, kei hong ompihna ka tel nungsang, ka tel nungsang. Buai luat ding om kei, halleluiah. Manla nang zong om lo, a hun a cin ciang kamciam bang sem hi. A kamciam bang sem hi. Kei nong lungsak, kei nong lungsak hi. Lo nona munah kei nong paipih hi. Tuidam kiangah thahatna nong guang, gualzawhna nong pia, Honpa Jesu hang, Jesu hang special me. I vekpi in a tua Topa tungah lungdam ko siah ni dei guai. Halleluiah. Topa ka Pasian lungdam ung e Topa. Oh, Pa Pasian na kamciam a lian penpen Jesu. Kote a ding Topa nong pia. Kote sung tua Jesu nungta in. Hei, van le lei a bawl a piangsak Pasian na tungah lungdam thu ko ngei Topa. Halleluiah, Bethel pawlpi. Oh, lungkem lungcing a Topa na hehpihna hi lungdam ung ngei Pa. Tuni na 23 kum sung tawntung Topa, nangmah tawh kizomsak o Topa, nangmah sungah lungkimsak o Topa, gah tampi a gah Topa na tate uh sak o. Hei, Pa Pasian ka deih teng uh a nei Topa nangmah hi ci. Ka kisap uh hong pia ding, ka lunggulh teng uh Topa hong tungsak ding Topa nangmah kong zawng uh hi Topa. Nang kiang hong nai hi Topa. Amen. Kei nong lumsak hi lo no na muna, kei nong paipih hi tuidam kiangah, thahatna nong guang, gualzawhna nong pia, Honpa Jesu hang special mi ka hi. Topa ka Pasian, 2023 kum thakte Topa nong musak a, ni giat ni ciang dong Topa hong tonpih vanglian Pasian na tungah lungdam thu ko ung. Amen. Pawlpi mi khempeuh Topa damna hong pia inla. Amen. Nong kamciam Topa ka Pasian leihauhna, Pa Pasian nopsakna, gah tampi gahna thuphate na tate tungah Topa a hun a hunin Topa hong tungsak in. Amen. Na hehpihna Topa ka hong ngen uh hi. Amen. Tuni zingsang Topa khephung zuanah hong pai Topa mi siangtho note khempeuh tungah, biakinn sungah hong pai theite, online panin ah hong kikhawm theite, hong kikhawm zo lo, vai tuamtuam hangin ah, damlohna hang hi taleh vai tuamtuamna hangin ah mun tuamtuam a omte tungah, tuni a i zak thu um mah bangin Jesu tawh kizomin, ama sungah lungkimin, gah tampi gahin, o Pa Pasian a minthang, minam, mimal innkuan suahkim theih nadingin ah, i Pa Pasian hong itna thupha, i Topa Jesu Khrih hong hehpihna thupha le nisim lam mah nong lak, eite adingin ah hong thumsak den Kha Siangtho kilawmtatna in tu le a tawntungin note tawh hong om den ta hen. Amen. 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 Lungdam mahmah ei.